Qırımtatar milliy teatrimizniñ binası bugün rıqma-rıq musafirler ile tolu. Tekrarlanmaz Qırım folklor ansambli 35 yıllığına bağışlanğan Zengin miras yürekke has serlevalı kontsert programmasını taqdim ete. Keliñiz, bu bayram müitine beraber dalayıq! Qırımtatar folklor ansambli tam bu künde, 29 ekimde doğğan edi, 35 yıl evel. Çoq vazifeler boynumızğa aldıq, bizim milliy muzıkamıznı açıqlamaq, inkişaf etmek, köstermek, populâr etmek, demek, dünyağa köstermek. Mana bugün, mesal, Gazi Girayhanlardan bizim klassik muzıkamız başlana. Bu, biz onı birinci saife olıp alamız. Ondan soñ ulu Aşıq Ümer, onıñ şiirleri, onıñ yazğan 1550 dane şiir, demek, o qadar hazinemiz bol. Ve bugün bizim içün bir bayram, yubiley kontserti. Bu, elbette, bizim esas faaliyetimiz ve neticelerimiz. Самого начала истоков работаю с 90-го года. Вот уже 35 лет. Для меня главное сохранить идентичность, сохранить каноны крымско-татарской хореографии, чтобы читался танец, чтобы он нес мысль, чтобы он нес душу, чтобы он нес чувства. Артисты, танцоры, балет, через мое видение, как я воспринимаю музыку, как я воспринимаю наш фольклор, как воспринимаю наш народ, они вот через хореографию передают уже зрителю. Ömrümde esasiy yerini alğan ansambldir. Çünki mına Qırımğa köçkenden soñ, epimiz 89da köçtik, amma no doqsanıncı senesi tamam bu künlerniñ içinde ansambl peyda oldı. O vaqıtta meni çağırdılar, yırcı olaraq işte çağırdılar ansamblge. Ondan başlandı menim faaliyetim. Ondan berli mına çalışamız, halq halqqa hızmet etemiz. Ansamblge men genç qız olaraq buyurdım, keldim ve öz tecribemi aslı da bu toplulıqta arttırdım. Menim repertuarıma çoq qırımtatar halq yırları kirdi. Onların arasında böyle qıyın icra etilgen yırlar ve em de böyle quvanç bağışlağan yırlar. Aslı da o menim repertuarımda olar pek çoq. Men tırışam öz halqıma, öz bizim nesilimizge bu yırlarnı nasıl aşlamağa, bağışlamağa. Qırım ansamblde On beş yıl qadar men çalışam ve, ebette, er bir sanatçı kibik men de arzulaydım bu ansamblde iştirak etmeye, çalışmaya ve özümiñ issemi qoşmaya. Öz sanatımızı, öz halq yırlarımızı, oyunlarımızı saqlamaq peşindeymiz. Men bellesem, bu vazifeyi Qırım ansambli becere ve bizim kontsertlerimizi Halqımız can-yürekten kelip qabul ete, begenip. 29 yıl Qırım ansamblında iştirak etem. Men özümi çastlı adam sayam, ne içün desem, bu menim qorantam ve bütün hadimlerin men hayırlayım. Milletimizniñ tamırların söndürmeyler. Davul, dare degen kibi ep şey bar. Oyuncıları bek yahşı, eski türkülerni yırlaylar. Çoq-çoq şeylerni çıqarıp, eski şeylerni bizim halqımızğa qaldırsınlar. Quvanç, sevda, er şey boldı. Çoq sağ oluñız. Хочется сказать огромную благодарность всем артистам и, конечно же, всем руководителям. Kontsertlere barıp, yahşı-yahşı raatlanıp, özüniñ göñülini köterip, er vaqıt öyle ola. Я казанская татарка, приехала из Казани, первый раз вижу ваш концерт. Очень понравился. Bek oşadı, bek köñülimiz boldı. Rahmet sizge. Это просто праздник для души. Нам очень понравилось. Мы всегда посещаем концерты ансамбля «Крым». Мы поздравляем его с юбилеем. Нам очень понравилось. Мы просто от души благодарим и поздравляем их с юбилеем. Siziñ yardımıñız ile, elbet, sayğılı musafirler.